Hey madoda siyawufuna nomlando womhlobo wenene. Kwakuthenze kuthiwe umhlobo wenene umhlobo wenene. Kunqa phambili. Kaneti into eyenzekayo kaloku madoda yimani icacisa kudala kwakukho umfo oyena abahlobo ababini. Sure. Kwixesha lakudala ke kwangekho radio nantoni uyayibona nee-TV zonke nto zazingekho kudala. So kwathi ekubeni kufike iradio yafikela kanye omnye wabo bahlobo bathathu. Abahlobo abathathu. Nivile ndithi yayingumhlobo oyena abahlobo ababini. Hayi sikuvile. So kwaye kwafumaniseka uba hey lo mjida lona ngoku akasahambi nalamajida ayi-2. Uyabona ubajikele ngoku. Hayibo. Kaloku kokwabo kwakuthengwe iradio. Ngenxa yeradio. So ke ngoku ekubeni kuthengwe iradio wayengasiboni isizathu selokubana hayi bahlobo bakhe ababayi-2 because iradio isaphapheleke laa xesha leya. Iradio ngelaa xesha kwakungekathiwa like umhlobo wenene kwangekathiwa ngumhlobo wenene sasitishi. Kwakusithiwa yintoni? Kwakusathiwa nje inkqubo eyonwabisayo qha. Kwakusitshiwo kudala sithiwa inkqubo eyonwabisayo. Imnandi kingena ezi nkqubo zonke. Kwakuthiwa sisikhululo esonwabisayo. So into eyenzekayo ke ngoku kwaye kwacaba lo mjida lona akaphumi into engangeenyanga eziyi-2. Yabona nyanga 2 mna ndele into okubana hayi uzayiphaphela iradio endiyikho wabo qha kukho amabala adlalayo eradiyweni iindaba yonke into. Wayingaphoswa nto lapho le radio soke ibeka apha ecaleni kwakhe. Uya emasimini uphethe le radio uyaphi ye abangani bakhe bathi hayi masiyomqonda mani lo mfo lona samgqibela kudala. Bathi xa befika phaa kwabo ye uphila nempilo lo mfo. Le radio soke ilapha ecam kwakhe bayimamela nabanye uba yinto lecaba ithethwa kangaka kule radio. Sekuthe kucaba sishiyiwe ngulo mfo kulapho ngoku kwaye kwacaba lo mfo lona baye bafika kudlala iindaba. So ke ngoku kwathi kusodlala indaba wathi omnye yo ngumaqalazive lo uphethe that's why umhlobo wenene khe kuthiwe ngumaqalazive umonwabisi. Wabesithi omnye yiyo lento unomhlobo wenene. Hey umhlobo lo unomhlobo yatrenda kanjalo ke into yomhlobo kwathi sasitishi ke ngoku ngumhlobo kuthe kusamameleke leyo uba ngumhlobo waphinda wathi omnye umhlobo wenene wena mhlobo wenene ke lo ihambe la. so kwathi ufanele ungaphumi lo mfo lona ngoba unomhlobo wenene unomhlobo yatrenda kanjalo le radio. Wonke umuntu wafuna ngoba kokwabo kubekho la radio wonke umuntu wafuna uba nayo. So ngenayo kudala iradio wakuve kufike kuthiwa kuwe unomhlobo uvela ube lost kuthiwe ayophuma esitayilini ayikho sesitayilini awunamhlobo wenene. So yazi uba awushikile kwitrend i-trend zakudala yayiradio yayifashion yakudala iradio yeyona wawubona nje ngesidididi uba unayo. So kwafuneka wazona ngubhudu naxa ineradio kudala kwafuneka kwazilali yonke uba hayi uneradio kubona ke eyidijile uba ingqengile. So ke ngoku kudala uba kuthiwe umhlobo wenene kungenxa yalaa ndoda le izivalela into engangeenyanga ingaphumi kofike kodwa yifundini yiyo lento singasakuboni kanti unomnye umhlobo kwaqala apho kodwa umhlobo wenene xa sibiza sasitishi kuthiwa ngumhlobo wenene kuthiwa ngumnqa phambili umaqalazive. Hayi ndiyawuva lo mlando 88 2106 ukutsho ngelinye ixesha xa udibana umntu uthi nje 88 2106 okuwathi umhlobo wenene phambili suke lapho umlando. Hayi ndikuvile guys ndikuvile.